Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you guys? I hope all of you are in good condition. Today, we will learn the last chapter. It's about chapter 13. He is friendlier than others. Before, last week, we had learned about future tense. It's about going to and will. Okay, I review a little bit about future tense. Will and going to is used to tell the future. I mean, the things that will happen or will going to happen. Maksudnya, yang sebelumnya kita pelajari adalah future tense. Future tense itu ada will and going to. Keduanya menjelaskan bahwa kejadian tersebut belum terjadi atau baru akan terjadi. Dan Miss sudah jelaskan bedanya will dengan going to. Kalau will baru akan dikerjakan, baru rencana. Tapi kalau going to yang benar-benar akan dilakukan atau sudah pasti akan dilakukan. Oke, itu aja reviewnya sedikit tentang minggu lalu. Nah, minggu ini, sekarang hari ini kita belajar chapter 13. Oke, di chapter 13 kita belajar tentang personalities. Do you know about personalities? First, personalities is kepribadian, sikap, ciri-ciri. And now, come on, let's open page 215. It's listen and repeat. Okay, the task is first listen to me carefully, then you repeat and record it, and then send to me. Okay, open page 215, repeat and send to me. Okay, Pedro is more independent than others. Rino is more easygoing than others. He is stingier than others. Nina is more generous than others. Dino is more diligent than others. He is moodier than others. He is more spoiled than others. Alex is friendlier than others. They are more helpful than others. Got it? You can repeat, record, and send to me. And if you want to know the meaning of the personalities that I taught you, you can go on page 224. Diligent artinya rajin, easygoing, gaul, friendly, ramah, generous, suka memberi, helpful, suka menolong, independent, mandiri, spoiled, manja, stingy, pelit, and moody, lekas marah. Nah, kalau tadi kalian perhatikan, Miss tadi baca yang di halaman 215 itu ada then, ada more, ada tambahan er atau er, kayak stingy jadi stingier, and then generous jadi more generous. Kalian ingat? Kita sudah pernah belajar tentang comparison. Oke? Perbandingan.
kayak yang Pedro is more independent than others. Itu artinya adalah Pedro lebih mandiri daripada yang lainnya. Ya kan? More independent. Independent. More independent. Independent artinya mandiri. More independent artinya lebih mandiri. Than daripada others, yang lainnya. Oke, di sini selain kita belajar tentang personalities, kita juga belajar tentang degree of comparison, membandingkan. Oke, bisa lihat di halaman 217, 217. Di situ ada penjelasan tentang degrees of comparison. Ada 3 kategori. Yang pertama, adjectives with 2 syllable ending in y. Kata sifat dengan 2 silabus. 2 silabus itu kayak stingy, friendly. Ada 2 silabus. Moody. Nah, yang diakhirinya itu silabusnya dengan y. Ya, stingy akhirannya y, friendly akhirannya y, moody akhirannya y. Nah, yang akhirannya y ini kalau kita ubah jadi degree of comparison, dia ditambahin er. Stingy, stingier. Friendly, friendlier. Moody, moodier. Oke. Yang kedua, adjectives with 2 syllable ending in full or id. Oke, kata sifat dengan 2 silabus juga, tapi akhirannya full atau ed. Contoh helpful, akhirannya full, jadi more helpful. Spoiled, akhirannya ed, berarti more spoiled. Nah, jadi bedanya kalau yang akhirannya y, cukup kita tambahin i sama r atau e sama r, ya. Tapi kalau yang akhirannya full atau ed, kita tambahin kata more lalu kata awalnya. Misal helpful, akhirannya full, berarti tambahin kata more depannya, more helpful. Spoiled, akhirannya ed atau ed, berarti depannya kita tambahin more spoiled. Oke? Nah, yang ketiga, adjective with more than 2 syllable. Adjective kata sifat yang lebih dari 2 silabel, berarti 3 silabel, 4 atau 5 silabel. Itu kayak generous, generous, ada 3 silabel, ya kan? And then independent, independent, 4 silabel. Easy going, it's more than 2 syllable, berarti kalian harus tambahin more kalau kalian mau bikin degree of comparison-nya, ya. Jadi Miss ulang, ada tiga kategori degree of comparison. Yang pertama, adjektif yang akhirannya y, cukup ditambahin kata er atau er di belakangnya. Setelah kata awal ditambahin kata er. Dan jangan lupa, si y-nya itu yang di akhir diubah jadi i. Ya. Nah, yang kedua, kalau adjektifnya diakhiri dengan kata full atau ed. Nah, kalau kata sifat yang diakhiri dengan full atau ed, kalian tambahin more depannya. More helpful, more spoiled. And yang ketiga, adjektif kata sifat yang lebih dari 2 silabel. Generous, ada 3 silabel. Independent, ada 4 silabel. Jadi yang lebih dari 2 silabel itu ditambahin kata more depannya. Jadi more independent, more generous, more easygoing. Sampai sini degree of comparison-nya paham? Oke, jadi di bab ini sudah Miss jelaskan, kita belajar tentang personalities and degree of comparison. Ada 2 yang udah Miss kasih tahu. Nah, sekarang Miss ulang lagi, tugasnya adalah yang pertama about personalities itu tadi di halaman 214, 214 dibaca, di record atau direkam lalu send to me.
kirim ke Miss. Oke. Nah, tugas yang kedua adalah do page 225. 225 itu dikerjakan di buku paket. Jika sudah selesai, difoto, dikirim ke Miss. Oke, get it? Semoga semuanya paham ya. Kalau nggak paham, boleh WA Miss Hilya. Miss akan jelaskan ulang. Thank you. Have a nice day. Goodbye.